بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه. عباد الله، أوصيكم وإياي أولا بتقوى الله تعالى، فاتقوه وأطيعوه، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. Сайн къинош летош долу Ӏесачу дегӀе хьалхо деш а, шуьга хӀоранега а, вай сийлахь хилла волчу АллахӀ Делах кхерарца весет до-кх ас. Оцу АллахӀах кхера шу, Цунна муьтӀахь хила шу. Бакъалла АллахӀ Дала Ша Шех кхийринчаьрца цхьаьна, Шена муьтӀахь хилла, дика Ӏамал еш хилла болчу болу лайшца цхьаьна цхьаьна ву Ша боху. Дала Ӏазза ва Джалла Къуръан чохь боху-кх, Наджм сурат чохь: «ليجزي الذين أساءوا بما عملوا ويجزي الذين أحسنوا بالحسنى». Дала Ӏазза ва Джалла къематдийнахь адамаш гӀовттор ду боху. Декъала хилларш, декъаза девлларш, массо а адамаш Дала Ша Адам тӀера дуьйна стаг мел кхоьллина долу адамаш гӀовтта а дина, дӀахӀиттор ду боху оцу маьхьшар майдане. ХӀунда хӀиттош ду уьш? Царна Дела реза воцуш, Далла Ӏеса хуьлуш лелла хилла болуш болу нахана, царна вочу агӀор бекхам бан, царна Ӏазап дала, иштта декъала хилла болуш болу нахана, Далла муьтӀахь хилла болуш болу нахана диканца бекхам бан Дала оцу маьхьшар майдане вай гулор долуш ду боху. Дала Ӏазза ва Джалла къематде дуьйцуш, Къуръан чохь боху-кх, Суратул-Хьадж чохь: «يا أيها الناس», боху Дала, мел долу адамашка кхайкхар деш, хӀай нах, боху-кх Дала, хӀай бусулба нах ца боху, хӀай муъмин нах ца боху, хӀай нах боху, массо а керста а, бусулба а воьду цу чу. ХӀай нах, боху Дала Ӏазза ва Джалла: «اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم». И къематде чӀогӀа боккха болх бу хьуна иза, оцу къематдийнах кхера шу, оцу АллахӀах кхера шу, боху Дала Ӏазза ва Джалла. «يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها». И хӀун де ду хьуна аьлча, бер дакхош йолу зудчо шен дакхош долу бер охьатоссур долуш, доьзалхочохь йолуш йолу зудчо шен доьзал кара кийрахь болуш болу доьзал охьатоссур болуша, иштта адам кхералуш долу, адам хьере хир долуш долу, иштта кхераме чӀогӀа ирча де ду шуна иза боху. «وترى الناس سكارى وما هم بسكارى». Нах бехина болуш санна гур бу хьуна боху, бехна а хир бац уьш боху. Оцу Делан Ӏазапах кхерабелла, оцу къематдийнахь шайх хӀун хир ду ца хууш кхерабелла, оцу дийнах дӀахӀиттур болуш болу, оцу дийнах, оцу АллахӀах кхерийша, Цунна муьтӀахь хилийша, оцу дийнахь маьрша хила боху Дала Ӏазза ва Джалла. Делан салам хийла Делан элчано и хала де дуьйцуша хьадисехь дийцина, Бухарис, Муслима, Абу ХӀурайратера дийцина хьадисехь боху Делан элчано: «يعرق الناس يوم القيامة حتى يذهب عرقهم في الأرض 70 ذراعا». Нахана оцу къематдийнахь тӀера хьацар охьахьедур ду боху. И хьацар охьахьедур ду боху, я охьадахана долуш долу хьацар 70 дол хиллала латто дӀахуьйдина, латта Ӏебур ду боху цунах, кхин дӀахӀода меттиг йоцуш хьала тӀедер долуш ду боху иза. Делан салам хийла Делан элчано Микъдад ибн Асвад дийцина хьадисехь аьлла-кх: «تدنى الشمس يوم القيامة بمقدار ميل». Мил барамехь малх къематдийнахь адамашна гергабалор бу боху. Мил вайна йийча хезна расстояние ю цунна, масала, хьан бӀаьрг нагӀаро хьалоцуш йолу аренах а олу боху, Делан элчан асхьабо боху, оха бӀаьрг тӀерал дан вай цӀацӀам долуш йолу оккхул хиллал волу меттигах, оцунах а мил олуш ду боху Ӏарбишна юкъахь. Делан элчано цигахь йийцинарг, оццул йолуш йолу меттиг яра я оккхул йолуш йолу меттиг яра шена ца хаьа, делахь оццул гергабалор бу элира боху пайхамар. Ша болчара а малх жимма гергабалийча а дегна дӀадер дара боху-кх, Ӏилма, оха дуьненан Ӏилма девзаш болу нахара дуьне гена бехкича гӀора йийр а дера боху. Муха а делахь а чӀогӀа герга богӀуш бу-кх а малх вайна. ТӀаккха Делан салам хийла Делан элчано иштта малх герга балор бу, тӀаккха оцу нахана юкъахь хир ву хьуна: «فيكون الناس على قدر أعمالهم في العرق». Шайн Ӏамале хьаьжжина, шайн хьацарш юкъахь лаьтташ нах хир бу боху оцу дийнахь. «فمنهم من يكون إلى كعبيه، ومنهم من يكون إلى ركبتيه، ومنهم من يكون إلى حقويه». Царах хир ву хьуна шен хьакхолгаллашца шен хьацар юккъехь лаьтташ верг. Голлелц хьацар юккъехь лаьтташ верг хир ву бах. ГӀодаюкъаллалц хьацар юккъехь лаьтташ верг хир ву бах. Оцу шен хьацаро шена дуьрста теснарг хир ву бах. Шен хьацар юккъе чу ихаш верг хир ву бах. Иштта хала хила долуш долу де ду иза. Делахь а Делан Элчано, Делан салам хуьлда цунна, кхаъ баьккхина-кх ворхӀ тайпана хила болуш болу нахана. Шен Абу ХӀурайрато дийцина хьадисехь, Бухарис, Муслим хьадалийна, шайшина сахьихь олуш долу жайни чохь, цӀена хьадисехь, Делан Элчано аьлла-кх: «يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله». Делан Ӏарш ӀиндагӀ бен ӀиндагӀ доцучу дийнахь, оцу къемат дийнахь, оцу Делан Ӏарш ӀиндагӀ кӀелахь лаьтташ ворхӀ тайпана нах хир бу аьлла-кх вай Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Уггар хьалхо верг мила ву? إمام عادل, нийсо еш хила волуш волу имам, куьйгалхо ву иза. МиллагӀа шина-кхаа стагана хьалаваьлла дӀахӀоьттина волуш волу, нийсо еш хила волуш волу стаг Дала оцу Ӏарш ӀиндагӀ кӀелахь хӀоттор волуш ву бах. وشاب نشأ في عبادة الله, Далла муьтӀахь хилча, Далла Ӏибадат деш кхиъна волуш волу жима стаг а ву бах. ورجل قلبه معلق في المساجد. Иштта къонах ву бах, шен дог-ойла, вахар-вар а маьждига царна хӀоттаелла йолуш, маьждиг дезаш хила волуш волу къонах ву бах. ورجلان تحابا في الله اجتمعا عليه وتفرقا عليه. Делан дуьхьа вовшах дукха везаш хила волуш волу ши ваша ву бах, ши накъост ву бах, дуьненан хӀуманна доцуш, дуьненан хӀуманна бахьанехь а доцуш, иштта Делан дуьхьа дукха а везаш, Делан дуьхьа дика дерг вовшах де а олуш, Делан дуьхьа вон дерг гучудаьлча а дита а олуш, вовшах кхетар, вовшах къастар Делан дуьхьа долуш лелла волуш волу ши бусулба ваша а ву бах. Иштта ورجل دعته امرأة ذات منصب وجمال. Хаза а йолуш, даьхни а долуш, тоьлла йолуш йолу зудчо шега Дела реза воцу некъ лелабе аьлча, эццахь ша АллахӀах кхера аьлла вухаваьлла волуш волу къонах ву бах. Делан салам хуьлда Делан Элчано. ورجل تصدق بصدقة فأخفاها حتى لا تعلم شماله ما تنفق يمينه. Иштта къонах ву бах, сагӀа луш хила волуш волу. Делан дуьхьа шен даьхни дӀалуш хила волуш волу, ша луш долу оцунах а даьхних цӀерхазман хӀума а ца деш, ша луш долу аьтту куьйга хӀума аьрру куьйгана а ца гойтуш, оццул къайлахь долуш боху ду иза. ورجل ذكر الله خاليا ففاضت عيناه. Иштта къонах ву оцу Делан Ӏарш ӀиндагӀ кӀелахь. Делан Ӏарш ӀиндагӀ доцуш, кхин цхьанна меттехь ӀиндагӀ доцуш, Делан Ӏарш ӀиндагӀ доцург, оцу малхехь шайн хьацарш юкъа нах лаьттачу хенахь, оцу ӀиндагӀ хир волуш, Дела дага а вена, Делах кхерарна бӀаьрг белхаш, бӀаьргах хи долуш хила волуш волу къонах а ву бах. Вай тӀаккха мел верг а оцу хьадисехь вийцина волуш волу, вийцича хан яхло, вай вийца кечвинарг мила хьуна аьлча, жима стаг ву-кх. Жима стаг. شاب نشأ في عبادة الله элира-кх. Хьовсал, и хьадис дӀадолучу хенахь, إمام عادل аьлла дӀадоладелла иза. Нийсо еш хила волуш волу куьйгалхо аьлла. Нийсо еш хила волуш волу куьйгалхо, цуьнгахь болуш болу пайда боккха болу дела, Делан Элчано хьалхох хьахийна иза. Цунна тӀаьхье цунах хӀоьттина жимстаг хьахийна Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ХӀунда аьлча жимачу кегийчу наха оха маьждиг чохь вай хьалаьцча, верриг аьлча санна жима стаг ву оха чохь верг. Оцу кегийчара хьадахьаш ду дин а, цу дин тӀехь даш долу гӀо а, маьждиг тадан дезахь, воне ваха везахь, дикане ваха везахь, жимачуьнгахь могушалла хуьлу, таро а хуьлу, аьтто а хуьлу, хан а хуьлу, воккхачунна санна ца хуьлу цунна дегӀ. ТӀаккха Делан Элчано цуьнгахь болуш болу пайда боккха болу дела, аса шолгӀа хьахийна аса. ТӀаккха кегий нах ледар хилча, вай шайн синош ца кхоош дӀабахана хила болуш болу оцу Делан Элчан асхьабаш, тӀаккха баккхийрий Ӏелам нах, эвлияаш, цара вайга хьаделла долуш долу хӀара дин а вайга оццул атта кхаьчна долуш долу, вай цунна хьакъ дӀалуш ца хилла, вайга Дала Ӏазза ва Джалла хоттур долуш ду аса. Делан салам хилла Делан Элчано, оцунна жима стаге а мах лакхара хӀунда хадийна? ХӀунда аьлча Делан Элчан ларах а воьдуш волу дела, Делан Элчано шега дина долуш долу весет а ларвеш волу дела. ХӀун весет дара аса Делан Элчано динарг? اغتنم خمسا قبل خمس. Пхи хӀума ларделахь, пхи хӀума хьайгара дӀадалале аьлла, Делан Элчано весет дина. Хьалхара дерг: شبابك قبل هرمك. Хьо къанвалале хьайн жималлех пайда эцалахь, хьайн жималла ларъелахь, боху Делан Элчано. وصحتك قبل سقمك. Хьайн могушаллех пайда эцалахь, боху, хьо къавелла, кхана лам а могушалла дӀа а яьлла, хьо вицле. وغناك قبل فقرك. Хьайн даьхних пайда эцалахь, кхана лам хьо къевалале. وفراغك قبل شغلك. Хьайн мукъаллех пайда эцалахь, боху, хьо кхана лама цхьана хӀумано гӀорасиз вина, цхьа а хӀуманна йиш йоцуш, воне, дикане ваха йиш йоцучу хене валале. Иштта وحياتك قبل موتك, тӀаьххьара а хьо дуьнен чохь вехаш хиларх, хьайн дахарех пайда эцалахь, боху, кхана лама хьо дахарах дӀахадале. Делан салам хийла Делан элчано Ибн МасӀуда дийцина хьадисехь боху: «لا تزول قدما عبد يوم القيامة من عند ربهم حتى يسأل عن خمس». Делан лай ког дӀабоккхур бац боху Дала цуьнга къематдийнахьа пхи хӀума хеттина бен. «عن عمره فيما أفناه». Ша хьуна хан елира, и хан муха хьовзийна, мичахь юха еккхира ахь. «وعن شبابه فيما أبلاه». Ша хьуна жималла елира, муьлха хӀуманца яйира ахь хьайна жималла боху. «وعن ماله من أين اكتسبه وفيما أنفقه». Ша хьуна даьхни делира, муха даьккхира ахь, муха дуьхкира ахь хоттур ду боху Дала. «وماذا عمل فيما علم». Ша хьуна Ӏилма а делира, оцу Ӏилманах хӀун пайда бира ахь аьлла хоттур ду боху. Цундела вайна даккхийрий масалш ду Делан элчанна асхьабашкахь, тӀаьхьавазарехь, кегийчу нахана боккъала а, Делан салам хийла Делан элчанна дукхавезаш хилла волуш волу шича, Ӏела, турпал Ӏела. Пайхамар Абу-Бакар царна Маккара дӀакхелхина воьдуш Мадинате дӀавоьдучу хенахьа, шен са а дегӀ кхоа а ца даш, цунна метта хьала а ваьлла, охьавижина-кх турпал Ӏела. Хьо чохь ваций хаийтур дац ша, са хиллалц хьо чу ву моьттуш Ӏийр бу уьш, хьо дӀагӀо аьлла, дӀа а вахийтина. Цунна метта хьала а ваьлла, охьавижина-кх аса. Пайхамар вен баьхкина болуш болу нахана ша шен дегӀ кӀела а диллина, пайхамар гена валийтархьама. Иштта Зайд ибн Хьариса кӀант Усамат ибн Зайд, 16-17 шаре ваьлла вара боху, Шам пачхьалкх йохае а, пачхьалкх хьаяккха а Делан элчано эскар тӀе а хӀоттийна дӀавахийтучу хенахь, баккхийрий асхьабаш болуш, Делан элча, Делан салам хийла цунна, валар цамгар а кхетта, оцу юкъе дӀаваьллачу хенахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, асхьабаша аша дукха жима ву бохуш, новкъа ца бовлуш лаьтташ хилла боху. Абу-Бакр Сиддикъ, Делан элчано дина долуш долу, дӀаваьлла валале, омра дохаде боху аша аьлла, Усамат хьалха а волуш, араваьлла дӀабахана уьш, цара боккха толам баьккхина. Ша дӀавоьдучу хенахь оцу говра цунна дуьрста лаьцна дӀавахара боху Абу-Бакр Сиддикъ, новкъа валлалц дӀавахара боху цунна тӀаьхьа а хӀоьттина. Абу-Бакр Сиддикъ 60 шаре тӀехваьлла воккха стаг ву, важа 16-17 шо долу жима стаг ву, Делан элчано оцу эскар тӀе хӀоттийна. Делан элчанна дукха везаш хилла боху Усамат. Маккахь хьаьж дечу хенахь оцу Ӏарафате дӀабаха безаш а болуш, дукха доккха шен эскар царна, 100 герга эзар асхьабаш хилла боху хьаьж дечу хенахь. ТӀаьххьара Делан элчано дина цхьа хьаьж ду, оцу хьаьж дечу хенахь. Цуьнга Делан элчанах вай дӀа хӀунда ца боьлху, вай кхуза хӀунда лаьтта аьлла, хатта цхьа а хӀотта а ца хӀуттуш, тӀаккха Делан элчано вай дӀадоьлху аьлла, дӀа новкъа а ца бовлуш, лаьтташ волуш, Усамат вогӀуш ма гине, хьавола вала сиха аьлла, хьала а ваьккхина, шена эмкал тӀе а хавина, иза хӀинца дӀадоьлхур ду, цуьнга хьежаш лаьтташ хилла-кх пайхамар, оццул дукха везаш хилла-кх цунна иза. ТӀаккха Делан элчано хӀоттийна волуш оцу эскар тӀе, и жима стаг, Абу-Бакр Сиддикъ тӀаьхьа а ваьлла, дехар деш вахара боху, Делан элча дӀаваьлла, хӀинца окху пачхьалкхана куьйгалхо а хӀоттайо ас ша, шен ца луушехь. Шена гӀоьнча Абу-Бакр Сиддикъо, Ӏумар шена гӀоьнча витахьара а бохуш, дехар дира боху-кх. Хьайн эскар юкъера, эскархо ву ас цунна. Хьайн эскар юкъера Ӏумара шен царна витахьара а элира боху. Хьовсал шуна, оццул а жима волушехь, и хӀун ду хьуна аьлча, цунна ийман лакхара хилла хилар. Делан элчан бӀаьргаш хьалха цо лекхара меттиг шен хеннахьа хьалаьцна хилар ду аса, кегий нах. ДжаӀфар, Дела реза хила цунна, Делан элчан дукха везаш хилла волуш волу. Делан элчан асхьаб. Муъта гӀазотехьа дӀакхелхина иза. Зайд ибн Хьариса, и дӀаваьллачул тӀаьхьа байракх хьан кера а эцна. Байракх цо хьалаайина, аьтту куьг даьккхира боху цо. Шен аьтту куьг даьккхича, эро куьг лецира боху цо аса. Эро куьг а даьккхира боху цунна. Эро куьг даьккхича, оцу шен шина пхьарсаца тӀе а теӀош латтара боху цо байракх. Дела реза хила Ӏумар кӀант Ӏабдулла шаьш дӀакхелхина болу асхьабаш юккъехь аса хьалехначу хенахь, цунна тӀехь 90-тех сов чов яра боху цхьамзанца а, туьраца а йина. Керахь байракх йолуш, Ӏиллаш и а волуш. ТӀаккха оццул Делан элчан дукха веза жима стаг хилла аса. Хайбар гӀала хьаеккхиначу хенахь Делан элчано аьлла-кх, мила хӀуманца ирсе хир ву ца хаьа шена, оцу жуьгташкара дукха яккхий гӀаланаш хьа а яьхна Ӏаш, بقدوم جعفر أم بفتح خيبر. Хайбар гӀаланаш хьаеккхина аьлла ирсе хир ву ша, я ЖаӀфар хьавеана аьлла ирсе хир ву ша, бохура боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Делан элчан хьалха лаккхара тӀегӀан тӀе дӀахӀиттина хилла уьш. Цундела вайга Дала хоттур долуш ду вай Ӏеса хилар, вай ледар хилар. Дала вай мел долу хӀума хоттур долуш ду. Делан элчан асхьабашкахь доккха масал ду-кх вайна. Делан элчан тӀаьхьавазарехь, цу асхьабашна тӀаьхьавазарехь вай сил волуш Дала уьш беза, царах тардала ийман, тавфикъ лойла вайна. Дала шен къинхетамца оцу пайхамарш, эвлаяаш, оцу дикачу наха дӀа а тоьхна, цаьрца маьхьшар майдане дӀа а хӀиттайла вай, цаьрца ялсамани чохь дахар лойла вайна. أقول قولي هذا، أستغفر الله لي ولكم، ويا فوز المستغفرين، استغفروه.